Wait a minute, this love started off so tender, so sweet. But now she got me Smoking out the window. Must have spent 35 Laundry ako! Pre! Got a badass kids running around my whole crib like it's Chuck E. Cheese. Put me in the chair with an X-Men in a UFC. Pero sa likod ito. Likod pare. Just believe. Dito na lang sa hero. Ito para. Likod na kayo, pre. Ay, dito pre. Yan, diretso lang din. Dalawa lang yan. Librol! Ano? Saluga ha? Down to pre! Bobo pre! Toto ko nga pre. Ano? Sino po yun? Patay sila. Dito tayo. Dead isa. Nakajaw ko dalawa. Down yan, Kurt. Down boy. Parma pre. Saan pa yan? Tara boy. Tara. Una ako. Sige yun. Ito pre. Ayun o. Patay. Ubos paro. Sige, push pre. Isos pa, pre. Uy. Uy. Parking ka ba? Uy. Pulis paro. Sige, tum. Ayun na, down din na ko, pur. Tinititang ko na lang eh. Oo, sige. Ayun na. Pushing. Oo, sa'yo. Patay. Down boy, ito pa. Tatlo par. Taas, boy. Sa taas. Tatlo pa par. Ito. Apat, gago. Saka na dun. Yung tumingin sa kanya.